Ja mensen, goedendag. Mi kon even fu kon taki wan tori even kort. Ma a tori disi, a no o teki langa yere, lieve mensen, a no o teki langa. Èn mi no o wakti te bun furu sama kon fosi mi o bigin taki. Mi o taki direct nownow even. Want a tori disi no o teki langa. Lieve mensen, wi e begrijp dati ala sma abi en moeilijk. Èn wi e begrijp dati a libi tranga. Èn wi e begrijp dati bun furu sama no e kon uit. Wi e begrijp dati ook tu. Ma nownow, te yu opo koranti, of te yu go tapu internet go luku, dan den sani san yu e leisi soms, a no moi tok. Den sani san yu e leisi soms, a no moi. Luku, a tori san e taki tide baka over, esde nanga tide over a moni karta. A moni karta tori dati, a ben e taki kaba na Mungo nanga Albina. Dati wan aantal ambtenaren, den man e fraudeer nanga den moni karta sani. Delen fu Paramaribo. Dati bepaalde ambtenaren e hebi en gi den sma, e meki den sma e pai extra moni. Èn Sociale Zaken, volk dape, den man e beri en gi a volk na Albina nanga Mungo dape. Mungo nanga Albina, den man e meki den sma e pai extra moni fu a moni karta. Plus, son leisi den sma no e fende a moni karta. Na ABOP nanga PL e du a sani dati tok. Na den man abi den ministeries dati tok. Na ABOP nanga PL dape tok. Èn yu mus bereken taki Sociale Zaken na wan fu den moo belangrijk afdeling, ministerie ini wan kondre. Want Sociale Zaken mu yepi a volk. Sociale Zaken mu kon op gi a volk. Èn Sociale Zaken e fadon ondro PL nanga ABOP samen. CBB, GBB, na den man dati abi den afdelingen dati. Èn dan now, a tori e kon na doro baka dati den man disi e fraudeer nanga den moni karta, e kori den sma. Saide wi e fufuru so, yong? Saide wi e fufuru so? Saide wi e fufuru so? Ala den man dya e wroko, ala den man dya e wroko e kisi wan moni. Toku den man disi e fufuru so, yong. Saide wi e fufuru so? A e tan enke bijna heri ABOP dape na soso fufuruman de dape bijna. Tan enke bijna heri ABOP a soso fufuruman de dape. Den man de na Mungo dape e seti wan grontori dape. Den man de na Mungo dape e seti wan grontori. Wantu baala de dape e seti wan grontori. Den man investeer omeni moni ini a tori. Gewoon wantu man fu ABOP go puru a gron dati teke fu den sma ana. Gewoon wantu man fu ABOP go puru a gron teke fu den sma ana dape na Mungo. Saide wi e fufuru so, yong? Saide? Bijna moo gaanse fu den man fu ABOP a soso fufuruman. Saide wi e fufuru so, brada, yong? Ala wi e wroko, ala wi e kisi wan moni. Ma a lanti moni san wi e kisi a no sari wi. Wi e fufuru. Ala sowtu fasi wi e fufuru. Saide wi e fufuru so? Saide un no man wroko gewoon normaal? A moni karta sani dya, a no tide a moni karta tori disi e taki dati den man e fufuru den sma dape na Mungo anga Albina. Den man e meke den sma e pai extra moni, ma den sma no e fende den karta. Den man e meke, èn dan na ambtenaren e du den sani dati. Na den ambtenaren di de na Mungo dape e du den sani dati. Na den ambtenaren di de na Albina dape e du den sani disi anga a volk. Saide wi e fufuru so? Mi o herhaal en baka. Moo gaanse, a moro bigi sei fu den man fu ABOP bijna a soso fufuruman. Moro bigi groep fu den ABOP man na soso fufuruman, yu kan taki. Na den man disi e du den sani anga den sma. Sociale Zaken na ABOP anga PL de dape. Ma den man na soso waka fufuru. Luku san pasa dya last. Telesur, na 71 miljoen den man fufuru dape. 71 miljoen den man fufuru Belcarta teke seli gi sma. Nownow a directeur teke ontslag. Telesur, na ABOP abi Telesur dape. TCT, na ABOP de dape. A busvervoerdiensten, Nationaal Busvervoerdiensten, na ABOP abi dape tu. Na omeni fraude e pasa dape tu. Saide un e fufuru so, yon brada? Dan ala den man disi e wooko e kisi moni. Toch na soso fufuru. Na soso fufuru de a ini den man disi ede. Alleen maar fufuru, roven en fufuru. Saide un e fufuru so? Mensen, mi kaba taki. Mi howpu wan kenki kon. Mi howpu wan kenki kon. Ma den man dya na soso fufuru de ini den man ede yere. Soso fufuru. A moni karta sani dya, fu un gi den sma den karta, dan Mongo dape, dan un e hebi en gi den sma. Den ambtenaren di de na Mongo dape, a soso fufuru de ini den sma disi ede. Den ambtenaren di ABOP poti a Mongo dape, a soso fufuru de a ini den sma ede. Den ambtenaren di ABOP poti na Albina dape, soso fufuru de a ini den sma disi ede. Dan sma no mag taki. Dan na a so un e tiri kondre, a so un wani tiri kondre. Dan a pôti folku e pina dape. A pôti folku e pina dape, dan un e go licht den sma op anga moni karta sani. Terwijl wi alamala e wroko, wi alamala e kisi wan moni. Saide wi tan so? Mi o herhaal en baka. Moo gaanse fu den ABOP man dya na soso fufuruman. Moo gaanse fu den ABOP man dya na soso fufuruman. Un go arki a interview fu Gerald a DTV, san den man du dape anga a grontori dape na Mongo. Go arki a interview fu Gerald, omeni sma e klage dape na Mongo, san den ABOP man e rigeri dape. Saide un e fufuru so, yon? Waarom stelen jullie zoveel? Un e wroko, un e kisi moni, toch un e fufuru ete. Mi kaba taki yere, mensen. Groetjes, bye bye, ciao. Mi howpu wan kenki kon a ini a sani dati. Bika den man disi, den man, mi no man, mi á sabi saide libisama mu hebzuchtig so. Mi no sabi saide libisama abi takuu. Dan eeye, mi no sabi. Disi e taki eeye, mi no sabi. Dati e taki eeye, mi no sabi. Ik weet het niet. Eeye, mi no sabi. Ná wan fu den sabi. Den eeye, mi no sabi. Ma na den de drape, a den de drape e wroko dape. Na den abi den ministerie de drape e wroko dape. Ma ala den e on, den man disi gevaarlijk. Te den du den sani kaba, dan weten ze niet. Den e ontken. Alamala, justitie, PG mu sooto ala den man disi, yon. Ala den man disi, PG, justitie mu sooto. Heri ABOP dape na Mungo dape, na soso fraude e pasa dape. Heri ABOP dape na Albina dape, na soso fraude e pasa dape. PG mu kisi ala den man ya sooto, meke poti ferstan gi den man disi. Yu no kan e fufuru so yu enke libisma, yon. Mi kaba taki, ciao.